the effort wey you dey put for the relationship, your partner no value am, or e dey look say, "What is this?" You no even notice am. If you see this sign, you better think twice, because for say a relationship involve two people, two people dey come together to make am good. If one person na im dey work, one person na im dey put effort, sorry, na just a matter of time. The other person, before the other person wey dey come put effort go come dey frustrated. The worst part of it be say the more the effort you dey put, your partner no value am. If you see this sign, my dear, just know say you dey date yourself. Your partner no dey show concern. E no dey show appreciation. E no even dey talk if you do anything. If this thing happen, just know say na only you involved for that relationship. Wetin I dey try to say, if possible, say na you dey date yourself. Thank you all for watching.